Salbrumni kahaino kwrak salni phungo bo nok nogo thangwi pirnani nongkhorkha montri okra eba 8 nong Town Burdwanni BJP ni wngwi batainai Doctor Manik Saha. A salo bo baithangni Bidhan Sabha amchaini Navodaya Sangha Club amchaio nok nogo thangwi lukurokni thani vote sanaikha. Tei sal kisano tongsio belaino samphajak. Aboni yagulono phainai 23 June salmario hasteni kaibrwi Bidhan Sabha achukthaio by-election wngnai. Tei a by-election no nahorwi hasteo tabuk chongbarini pirmung jak nangwi pirlaijak. Joto thwngrwng bodolrokno phan sotonwi pirlaiwi tonglaio. Salbrumni kahai kwrak salni phungo bo 8 nong Town Bordowalini BJP ni batainai Doctor Manik Saha bini chongmari amchaini Navodaya Sangha Club amchaini nok nogo awainani nokhoro. A salo bini logio tongkha Montri Rampada Jamatia, AMC ni Mayor Deepak Majumdar tei bodolni adongrok. A salo a amchaio montri okrano kham bai akok bai khlaiwi joga lulaiwi lam soklaikha. Montri okrano manwi kha tongthoklaijak tong kosong lukurok eba luku mwtairok. Montri okra nok nogo thangwi yak kongnwi bai khulumwi luku mwtai eba lukurokni thani vote bikha bikha. Khwnai nailaigrana phaidi bo tamo sakha. সকালবেলা শুরু করবো খালি, যাওয়ার পরে বলতে পারবো। কিন্তু প্রতিদিনই আমি প্রচার করছি, সব জায়গায় তো মানে আমার প্রতি আস্থা অর্পণ করছেন সবাই। তো আমি শিওর যে মানুষের কাছে যদি আমি one two one আমি যদি ওদের সাথে কথা বলতে পারি, তাহলে আরও বেশি পরিমাণে ভারতীয় জনতা পার্টির প্রতি, নরেন্দ্র মোদীজির প্রতি ওনারা আস্থা প্রদর্শন করবেন। এবং আশা করি আমি এখানে আগে গেছি, আবার যাব আমি 17 তারিখ। দুটো যে কেন্দ্র আছে, সুরমা এবং যুবরাজনগর, সেখানেও আমি যাব। সেখানেও আমি দেখেছি যে মানুষ ভারতীয় জনতা পার্টির প্রতি ওদের বিশ্বাস রয়েছে, ওনাদের প্রতি পূর্ণ সমর্থন রয়েছে। এবং সব জায়গায়, ছয় আগরতলাতেও আমরা দেখছি, এখানে আমার পাশেরই বিধানসভা, তো সেখানেও আমি গেছি কয়েকবার, আবার যাব। আর নিজের কেন্দ্রে তো আমি আছি, আমার সাথে আমাদের প্রভারীজিও এসে গেছেন। তো সেই দিক দিয়ে চিন্তা করলে আমার মনে হয় আমাদের কোনো অসুবিধার কোনো কারণ নেই। Omo kunu chongmari batainai awaimani ya hai. Naiwi naikhe mungsa kaisa bonik ahai se matong sio. Montri okra phaimano twiwi a salo a amchaini bonikni gwrwng nakha. Pelaimao luku kuthummani naiwi naithothok kahai. Bureau Report, Kokkhorang.